Kotor wngkha subago je para bhitik chini Bir Chandra Chowdhury parago, Tipra Mothani Manikpur Anchal Committee ni bwkhak bai tini je ei para soba, ei para sobago, tini je BJP yakarwi chini Tipra Mothago chini bubagrani sengkrak wngwi samung khainani bagwi ebong Tipra Mothago samung no hamjagwi ebong BJP yakarwi borok bubagrani loge go samung khainai hinwi phainai. Prai total aat poribar, 22 voter phaijak chini tabuk chwng, borok tabuk samung rok phaijak. Aboni bagwi chwng jotono borokno hambai rwsogo, karon phaidi chwng aro bo bwskango samung kaham khailainai. Je Motha ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. BJP yakarwi phainai chini Tipra Motha borokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. BJP yakarwi Tipra Motha phainai chini takhuk songno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. BJP yakarwi phainai chini Tipra Motha phainai chini takhuk songno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra ke. Jai. Tipra Motha ke. Jai. YTF ke. Jai. TWF ke. Jai. Belai kheno hambai. Tini Poschim Maladi Gaon Sabha ni bisingo Bir Chandra Chowdhury para, para khungha tini roni booth level committee ni uddog bai para khungha gora sabha. Abo gora sabha ni maidhyome yo dirghodin BJP ni loge yo, BJP ni tangsong pal wngwi dirghodin BJP samung khe phainai takhuk rok, borok total o thansa ni slogan, thansa ni jeta rimung, abono hamya ye. Tini chini Tipra Motha samung wngkha, total o aat family, 22 voter. Abono tre bangma tongkho, para o tre bangma tongkho. Karon mami chini hothat o program phiklai bok panda borok nukhung chuya bok panda baire samung khe thangpai tongo. Bwskango borok songphai khe uchi program rinai, program riye, program ni maidong borok tre onek poribar bangma joining rinai rok panai borok BJP ni borok. Khe tini bo bini netritwe, aat poribar, 22 voter, tre bangma tongkho oro para o BJP ni wngwi bwskango phainai. Bubagrani jeta chini target, 14 ba 15 ba 16, chini samung khe bubagrani soba tongo. Abo o jono soba bono chini kok nangnai, oroni jeta tini nai sima bubagrani jeta niti adorsho no chini, bini je imang no chini suknung khe manwi bono chini bwskango a gongni samung tongo. Party ni yakarwi phaini? Oh, ang de, ang khe BJP ni party ni yakar phaise. BJP o khe ma ni bo yakar phaini BJP party no khe? Bole chwng 2018 ni simi chwng pal kheno tangsa phaiha. Hingke nai phini bini bosik bangma nai phini bini kok no bo. Bini kok no bo khlai phini bini bung samo bui tamo bui thwngmo chwng nai bini bosik chwng khlai thang khe. Ba boto bo. Khe bini khe bo khe bung bazar thang sukya ma tao bo nai. Obo bo ni bo sanai ya. Sari sukya bo na sabo saya. Khe bung saphai meeting phai rw. Jang kha Lok Sabha sari thangwi yakung sukya thang thang phai ni. Khe brang sapho aro meeting o ang kopal ni kasidi, ang kopal kasidi hiye brang buk sai di. Khe sa thang sike ang dima buk khe sai tong sake aini toro kwi ba. Khe je aini sasu keha kene aini jengkha nachai bo tongo jang bai bo tongo. Khe brang bai kheno bai bo tong sike ano hiye. Bo party o MC. Maharaja no hamya ya. Bai thang sing bai thang ba. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. BJP yakarwi phainai chini takhuk songno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi phainai chini takhuk oro bukhuk songno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha go bubagrani sengkrak wngwi samung khainani bagwi phainai chini takhuk oro bukhuk songno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. TWF ki. Jai. YTF ki. Jai. Ang BJP no hamjakya. Ang phaikha Tipra Motha no hamjagwi. Emon je somola chwngno chaya. Emon je 18 e somoyo chwng vote rwkha bono pairwkha. Chwng tabuk khe chaya. Chwng Tipra Motha no hamjagwi chwng phaiyo. Takhukni bung tamo? Ha? Nini bung tamo? Poddo Singh Tripura. Hamjagwi Ebong aboni bagwi ang phaio. Hingke twmani bagwi phai abo dukhuni bisoi. Jemon 18 Bidhan Sabha election somoyo onek kosto khaiwi phaikha, parabo onek, parabo leader, mane 5 bosor, 5 bosor porjonto, 23 porjonto chalokwi phaikha. Hingke bura buri rokno parabo onek no mane sebok phaikha leader chalogo. Hingke se je mane 23 Bidhan Sabha paimani pore 6-7 mas ni pore khe change wngkha. Mane 5 bosor se ang ma khai sinai leader. Hingke leader tamni phaikha, er pore ang nai naikha, nai naikha, tamo jang meeting bo ringya. Meeting bo ringya, nukhung khlaiya, waisa mani ringya ringo. Jekono dabi do, jekono meeting o salaijani, tara jekono ano ring se ringya, khobor se khailiya. Ani nuk kore member, mane select hisabe member tongo, bo borok khe ano nogo gam ni thani, tama khai tongo.